neeg uas yog pom qaib dib uas yog tau hnov lub moo hais tias nws tau tag sim neej nyob rau li hnub no lawm, los yog hnub tim 19 9 hlis ntuj xyoo 2021 no. Ces tej zaum tsoom niam txiv phooj ywg nej ib txhia twb tau paub tau hnov lub moo tu siab no lawm thiab. Es li cas kuv muab tham me ntsis los yog tshaj qhia rau sawv daws cov uas tsis tau paub ho tau hnov tau paub ke. Mas nyob rau hnub tim 19 uas yog 9 hlis ntuj, yav tsaus ntuj sij hawm li ntawm 9 moos tawm dhau los no yog nyob rau sab Amelikas teb ces tej zaum yog li ntawm 8 moos sawv ntxov ntawd lawm thiab. Ces kuj tau pom lawv coob tus nyob rau sab Thaib teb los kuj tau tso nthuav tawm thiab hais tias pom qaib dib tau tag sim neej lawm nyob rau li yav sij hawm uas yog lawv tso tawm tuaj tsis pes tsawg nas this ntawd xwb no na. Ces thaj tsam yuav tag sim neej nyob rau li yav sij hawm li ntawm 9 moos tawm tsaus ntuj. Ces cov uas hnov xov lawm tej zaum yuav paub hais tias yog muaj tseeb thiab yog tiag tiag, tab sis tej zaum ib txhia kuj tseem xav hais tias ua cas tsis txaus ntseeg li. Tab sis qhia rau sawv daws paub hais tias zaum no tsis yog ua movie lawm no na, yog tiag tiag lawm. Yog tiag tiag uas yog hais tias pom qaib dib los yog peb Hmoob ib tug tub ua yeeb yaj kiab ua movie funny tas luv zoo saib tau tag sim neej lawm tiag tiag li, tsis yog li lawv ua movie li yav dhau los lawm no na. Mas qhov teeb meem hais tias yog vim li cas nws ho tag sim neej ces yog raws li ntawm lawv nthuav tawm no ces hais paub hais tias tau tshwm sim teeb meem uas yog hais tias nws txoj hlab plawv txhaws lawm ces thiaj ua rau nws tau tag sim neej nyob rau zaum no no mas. Ces qhov no kuj ib qho yog moo tu siab kawg nkaus li ntawm peb tsoom Hmoob uas yog hais tias rov qab plam ib tug tub ua yeeb yaj kiab muaj suab nrov npe los yog ua tau zoo saib heev li pom qaib dib no lawm tiag tiag. Yeej tsis txaus ntseeg los hais tias yuav yog li hnub no, rau qhov nws yeej ib txwm uas yog hais tias tsis tau muaj ib tug mob hnyav hnyav li raws li ntawm peb uas yog hais tias tau caum nws los ua ntu zus. Kuj tseem niaj hnub saib nws tej video nws los mus qhia txog rau kev xam caij xam nyoog thiab kev yuav poj yuav sev hais tias yuav yuav li cas thiaj li tau tus zoo. Ces kuj xav tsis txog hais tias hnub no yuav yog hnub uas yog nws tau tso peb sawv daws tseg lawm tiag tiag no nawb tsoom ua Hmoob tau tib tshua. Ces zaum no kuj ib zaum yog txaus tu siab kawg li thiab, tab sis li cas los yuav tsis pom nws ua movie los yog hais tias ua yeeb yaj kiab tawm txuas ntxiv lawm, ces ntshe yuav tau saib nws tej qub duab los yog qub movie lawm xwb. Li cas los peb yuav nco ntsoov thiab yuav muab nws zeem cia thiab yuav nco nws mus tsis muaj hnub ploj. Es li cas los kuj yog nrog rau ntawm tsev neeg khuv xim thiab tu siab txog los ntawm kev tau tag sim neej los yog kev tau ncaim mus zaum no ntawm pom qaib dib.